Okay. Tá fáilte roimh a bhainúisle, an caintear a Tadhg Ó sa Sraith seo Sraith cainteanna na Tadhg Ó hIfearnáin. Tá Tadhg Ó Ollamh le Nua-Ghaeilge agus an cheanrinne in Ollscoil na hIfearnáin. Sur a capú in Gaile in 2017, cha sé roiinthá blianta in Ollscoil limistéar, agus rih sin in Ollscoil na Britáine Íochtarí, Ollscoil Utrecht agus in Ollscoil Ollamh. Díríonn cuid mhór a chuid taidir chongangóíocht na Gaeilge agus teangacha eile, agus minic go bhíonn sé gobar le grúpaí áitiú le Ghaeltachta agus le heagrais phobal dheonacha garamúla agus stát ar cheistena dúchlánacha na Gaeilge sa tucaí. So gan na hiile bhfuilm sa Tadhg Ó hIfearnáin a chur bhór láthair. A haig. Good Fernand. Matthias seo Reintliffe. Is das rum geweckt se wechen? Will na picture le fecial an den Skyland de fecial? Okay. Well, tá go Lord in an ácht fin onráil teangan atá agus stát agus an dóid nubrintse sa Ghaeltacht agus in sa stát héanaan seo thug mar beginnín de Grinchráin is tó hier de Randan fan rudi bheit in Lorfótha agus arání sé an cean seo. So is bailach é seo is tó hier a bheith smuintú an dóid ar nádúir Tadhg an stát agus dóid bhfuil an nádúir ag na gríomhaireachta teangan agus an róla ag an duine éonar an sin. Tá in focail seo onráil a bhíon an úsáide go an ammantíonn sin is focail é haring mógam héin a bheith chuirsís na bachtais na policíthe na nóshuireachtaí na hideolaíochtaí agus banisteocht teangan tá daoine in teangacha agsúla in sa Gaeilge agus in sa bhéarla teangacha eile sin bíonn de caint ar na rudaí agsúla sin agus a buin túsa just na termí agsúla seo ar fad. Is tónam go freidir a fád a chuir chéile faoi onráil. Dar ar a dóimí mu a banistú dréthe na teangan banistú na teanga héin chomam a bhí mu smuintú ar an cinnealúd atá sa chaidir na figiúil mar hampla nó na ról na ganhaintí agus mar sin dó. So háúid mar sin a bheits asúlagam. Agus tosam le rud éigean na dúirt Joshua Fishman. Hannig Joshua Fishman ar cuairteaganú tá fihe bliain na mar sin agus thug sé caint an ihe rih chógáil do hangálíocht na Gaeilge. Agus leor sé faoin giúdais mar is nós leis, mar a banós leis, agus fá uairich léic na mar sin dó, agus cuireadh an cheist seo ag a deirúin sin duine bhí i láthair chur an cheist. Dúirt sé, well, níor lá tú a faoin giúdais. Cén fáin nar lá tú faoin Gaeilge agus tú in éireann agus tú ag cógáil faoin Gaeilge, agus sin freigrabh Fishman ar sin, well, is faoin Gaeilge a bhí mar chuid cainte ilic, dúirt sé. Agus tá be gréachta sin go mar nachtas tá be mar caint faoin Gaeilge a be mar taringtéir hampla bhúnla a múnlaí ó America huaí, a bhaine leis na dúchasaí, an sin agus be mar déanamh tagart de rinseateacha eile na bigí buair a bé físeán faoin Ghaeltacht go deireadh. An darnarú a dúirt Joshua Fishman an lá sin agus dúirt sé go minic chomáin sin na rúda an abart seo a bhíú ag an cheist a bhíú ag atheir go minic ag deirú an léin ó deirú na seachtaine sin na sicail sin an tainnim bhí ag héin. A sicail go déireann tusa inniu ar san na giúda sé. Na teamhlaí iad seo a bhí antócha leis an teanga agus cuasaí cultúr, ní le cuasaí eiligiún mar tharlaíonn ach le cuasaí teangan. Agus bhí siad strachad leis an sóisialachas, bhí siad strachad ar son a choirthe in san síl agus ceannas na rudí a bhí inta tábhata dómh na todhchaí na giúda sé héin iadiis sin an teanga héin an sin. Agus tagan Joshua Fishman ar ais go minic na chud cainte na chud scíbhneachta ar na ceistní seo. An freigar has parsanta tá ag daoine a bhfuil teanga acu gairid teangathe nearnú minlú áthú an sin. An freigar has parsanta acu le dul an cin na teanga sin agus dói a cheartan teanga sin a chothú. So tá róla an stát cinnte a tá róla an duine chumá. Bhí ben ar ceandas ben nó cealaí ceandas na cainteanna bhíanna go túsan san trás seo an sin bhí sé caint ar an nua-libralachas déanach an sin agus caiim a cúpla nómad, cúpla second beidir cúpla nómad go tapig trí
rud gan a tainte táta le tuiscint is dOllamh nuair a bhí muid smitú ar an stát agus an síl an a bhfuilmuid na bhfuilmuid in cóheics áirithe, cóheics staire, cóheics sóisialta, cóheics políochta chomá. Atá gotíine agin nach mór leis na háitecha eile atá cosúlainn timpeall a dóin bí muid caint ar an dóin forbathe go minic ar an Eorp, America Thuaidh agus Cuireann Áis agus mar sin dó. Ach bíonn teannach réige seo ar fud a dóin chomá ar na tíortha nach bhfuil chu forbathe ceanna ó híomh na eacnáíochta dó, mas forbarta tá gceist leis an síl eacnáíochta idirnáisiúnta atá agin. Agus tá bailí éagsúla agin a bheith chuirsí sin, nua aimsireacht dhéanach liberalach an ceannas coitianta stoiche. Late liberal modernity nar again in Severlin sin and smitireacht atá an seo na hanig an nua aimsireacht chun cinn stoithe sa séú hísteag na sa seachtú hísteag agus gur bhún lí sin an síle bhí agin go dtí le dearnas agus go bhfuil rudí áirithe agin inise gotíine nachró mar chéile tá leiche blianachan na cé blianachan na mar sin dó. Tá anthorthas an capitalachas tíanacha sin chomá, sin ag bhfuil an capitalachas fós lín ach ní thunan an capitalachas inise agus an dóir ó Marx is le héidir chuirsí ar an tám sin, gofuil sin tréimh se eile den capitalachas inéidí leis na síníomh na capitalí agus gan a bheith rá go capitalí iad mar hampla. Agus an sin an dáith an dearnach an sin agus bí sé seo táhachtach dúin agus sin smintú ar an dóibhfuil an stát agus muntú na Ghaeltachta, pobl na Ghaeltachta a múnú héin a nompur héin an sin ná an rudar dugta go minic an fórróandú nó an dóandú an globalisation agus an táiríocht an superdiversity. Is tíirmiad sin a hanig chun cinn go mór in san tochóíocht agus a chreasníos teach is teangóíocht agus san discursa public a pointe an golóirtíirthe tá sé má thugann sibh inceannas na nuacht an mhór is dóiche tuci tú fléir na cinethe seo agus bíon fí mar a bhí benará an sin bíon sorta a hainmhíniu héin ag golóir daoine ar an rud a chiaíonn se seo cén bhrí atá leo. Ach rud atá táta fuú ar fád na go iireachtaí teoriciúla iad a chuidíonn linn ná chuideas linn chun ord agus agar chur ar an tuiscinnta tugann ar an dóigh bhfuil cuasaí faoi láthair, an dóigh bhfuil an síl comhaimsire, an dóigh a bhéimíonn stát, an dóigh a bhéimíonn pobl, an dóigh a bhéimíonn an margú agus mar sin dó. Agus sin na cóheic sin a bhfuil muid a plé cuasaí teangóíochta agus cuasaí pleanála teangan agus a leid faoi láthair. Tá tríthe idirnáisiúnta mar sin dóir tucha linn a bheith fechantáirú. Rudí atá tarlú do bhín teangathe nearnú minlú áthrú timpeall a dóin. Is féidir linn a bheith fechantáirú in san chut categóriú cén dóibh bhfuil stát trí chéile a pléló agus tímuid téamaí motífanna a bhína chatún cinn go minic. Mar hampla an discurs ar fad faoin chearta ach cearta an duine éanair a bhíonna gceist chun teanga minlaithe a Lóirt le Institútí sin é le seirbhísí stát na fiú go idirnáisiúnta agus mar sin dó. Ní aithníte cearta grúpa de rá ach bíon cearta an duine éine a ráhaí teanga úsáid má chuirte na cearta sin nó má aithníte na cearta sin ar bhealach ní féidir cearta bhronú ar riní bíonn se don do hír ó róthas sin ach má aithníte na cearta sin. An darna ciúd bíon muoinú publián, so marca muid timpeall na Eorpa, marca muid fiú America Thuaidh mas na nuachasa agus timpeall a dóin chumá go pointe sin. Tá solachar áirithe an chuiste publián do bhín teangathe sa scáilíocht. Ní hanan sin rá go scalaní ar fád ar fáil in na teangathe seo. Ach beidir go bhfuil teangathe a múnú ar scáil nó bhfuil seirbhís tíomíid an scáil ach bhfuil muoinú státa teart fan na haine. Bíon solachar áirithe ins na man chraolta. Ní gcóí an idirlína tá te go mór an tosaí ar nuaithe ach ins na man chraolta. Bíon deontais le haid gríomhaíochtaí cultúrtha is tucha mar ráiste sin, rudí atá sábháilte ar bhealach. An discúrsa seo chumá teagann sé ag an ceanna leis na stát nó leis na politeoirí móra is dóigh na pártaithe móra políochta agus go leor den gríomhachas atá tíomhhír den capitalachas tíanach mar sin dó táid a cainte na cólachtaí móra agus beige brúgrúpi a deirta tónta go minic sin nach in sin rion siad chuid mhór den síl so gunne an dramatá tíomhhír de Microsoft Zoom agus a le héit mar hampla. Go mín siad a féchant orthú héin ar na húdaris héin mar éascathirí nó agris monitoreachta ar bhealach atá freastal ar ghaeilgeann ar éalamh ar sheirbhísí agus muoite go minic nach bhfuil
an origin éileh na séirmhíse sin ar nó is fáin fríadán ar an nach choú na séirmhíse ar fáil chéadúir an sin ní bhíon daoine láraigh agus téimiid timpolins na circail sin ar fad. Agus ina hananta sin lucht lótha na teanga minlaithe a bheith freigrachas tionscnamh agus cothú na teanga acu héin. Mar sin dotá an discúrs an fan freigrachas a bheith ar rií nachhfuil cuacht acu ar bhealach, agus tá sé fórlahan ní in éireann a bháin a chnáiteacha eile. Cúpla focail fan chorthaige a bhíonn ag daoine ná héin is táithe in san síolacadúil go minic sin agus Malcolm muir an cinenne rud atá scíofa fan nua-aimseacht seo faoin bailach seo a bheith fechan ar an síl an bhfuilmuid. Díimiid scalaí atá deanú imní den na bailí a nascta teanga le dúithe faoi leihann sin. Cunis astómh a go leor bailí, tu mar aisteige sin. Dúiltí tú go minic do an discúrsa a fiochanna ar an dóis sin chumá, nó is an a fiochan ar hanga agus an rach siar go minic an sin, agus go cuireann Srianta ar rií. An smíniú daíre atá a bhí atá go pointe go leor daoine atógó le minteanga go fáil go sríon áirithe áthú, ghfuil rudaigena chu bach áthú. Agus nach bhfuil an síl oscailte dómh agus mar sin do discúrsa a cruthíú in san áchtú san níomhísteag agus tá fóslín in sin an líne go leor bailí. Tá sé anheartú ag chud an discúrsa in san síl acadúil, intleachtúil chumá. Ní an osscoil na bhain ar nóia seo na daoine bhíon amachnúh dúine ar an telefís agus in san nuachtain agus mar sin do chumá. Ina an sin mar sin do ceapta go bhfuil an éonúlacht hangólaíochta a bhíon ag an duine go cheart go méid sé sólúpa. Go sé stráhach an sin, go féidir le daoine go príomha a chud féinúlachtaí aránú agus go bhfuil an tíirse sin ag daoine anois maiall ar an dóin a bhfuilme sin san síl. Nis tá sé fíor go puinte ach ina dhé sin. An dóandú agus an tar iliacht seo in globalisation and super diversity. Tá clíú ríiste más go leordas na sáineálaí hacadú le leor fí hangacha mar bh airí an tú. Sin go féidir le tí dílas a cheannacht tá luach an tú. Agus dá réir sin is le daoine iad nó le daoine bhfuil acu chun iad a úsáid chun iad a Ollamh agus is féidir an únaireacht sin a bheith acu ar an teanga. Ar nóia, is tóga lei sin ar an dóid a bhfuil na teangatha móra forleathanna an seo in úsáid agin le fada. Is ideolaíocht bhuaí do chuid an bhéarla idirnáisiúnta, do chuid na Frainceise, do chuid na Rúisise, do chuid na teangatha móra sin. Gur sort teangatha neodratha iad ar bhealach ó híomh a chultúr dó. Sin an discúrsa, ní mar bhfuil se ceart. An discúrsa go bhfuil siad neodrach ó híomh a chultúr dó, sin ag go teangatha na forbatha iad, go teangatha an chultúr iad, go teangatha rationaltha iad, teangatha iad atá sír ó Lancashí dúchais ar bhealach an sin, agus go uirlis iad dá réir do ghailge gonne timpeall dóin. Nis tá sé sin ar ceannas na paradox na bhaine a fiochan na teangan ar nóia ar bhealach bhhailinn go mó sé sin álaí do ghaile hanga go méid sin álaí don Ghaeilge agus is teanga eile an fad. Bheidte ionintach dá mó na milliúnta Lord na Gaeilge agus gur cumalófa faoin teanga agus cumalófa faghúas na Gaeilge ach an teanga bheith acu agus iad úsáidir an dóis sin faoin mar a bhíon daoine buintús ar is a bhéarla timpeall dóin ar fad agus cuma sa teach acu faoi Shakespeare nó faoi an dóir ó Chaucer scríú is an cinenne sin ruda, tá sé neamsplach an cultúr. Ach an féidirlinn é sin ará a hangathe atá minlaithe agus cultúr atá minlaithe. No, tíhíir de sin ar fad tá ionsaí ar ire ar an rud ar dúchta pobl teanga na pobl úr leabhar go minic an sin. Go raibh do grúpa daoine tá sainithe maiall ar an teanga a lórann siad. Bí muir féchan sin san litríocht idirnáisiúnta faoi seo litríocht scoilthir idirnáisiúnta agus bíta ceangail seo go minic le smaointe bhaine leis an níomhísteag beidir leis an chéad chud den fiúéis agus go an rééis sin hart. Ach in aion sin is cinnte go bhfuil an do phobal teanga go fáil. Aithníon daoine iad tain maiall ar an teanga lórann siad, maiall ar na dóid bhfuil na nósanna teanga na nósanna cultúr acu difriúil go teangolaíochtúil ó na daoine atá in aicileofa agus aithníte iad ar an dóid sin. Sin rá go bhfuil daoineán a naithníon go muinneann siad le grúpa bhfuil teanga gotíine acu, tá daoine eile bhfuil teanga eile acu nó bhfuil mascan de hangatha eile nó repertoire teangatha eile acu a bhíon a gcarc ar an grúpa eile seo mar a bhfuil grúpa atá sainithe ag an teanga. Mas is dóithe go bhfuil an teorann atá idir na grúpi sin, go bhfuil siad ní scuilte ná mar a bhíú.
Marall ar an institúidú mar hampla I gcás na Gaeilge mar hampla. So does go gach daoine fólam Gaeilge in sa tír, higlainn ará beidir nach bhfuil an teorann idir na daoine atá go le Gaeilge agus bhfuil Gaeilge acu go se cho jungalta go se cho cainte agus a bhí beidir céad go le bliain nó hinna mar sin dó. Agus tá sin iscuilte Marall ar an dóanú chamá, sin go bhfuil go fisiciúil na pobl ina bhfuil an Gaeilge chun tosaí go bhfuil si a Lord go fáil mar hanga fábal an sin, tá si níos mascína mar a bhí. Tá ní hamháin an Gaeilge agus an bearla bhí mar a bhí le céad go le cúpla cé bliain beidir tá teangacha eile an is chamá. Agus bíon daoine taistil de hir chamá, bíon daoine na gcónaí sa Ghaeltacht agus iad go bar náiteacha eile ar náid timpeall na hÉireann na fiú thsáil agus mar sin dó. Rud eile hagan leis an discúrsa seo chamá agus nar bhiste bheith deanú machna bhéir an sin na cuacht an stát le gíomhú. Clúineann muid go minic iartas éalamh simplí ó riine rá go caithíonn stát seo a dhéanamh, caithíonn stát é siúd a dhéanamh. Tá sé faoin stát rud ag an hocar dúin agus mar sin dó. Agus sin freagra bhíon ní hamháin ag daoine tá gobar ag an stát ag na politeoiris mar sin dó achans an síl coimstre trí chéalann sin na nach bhfuil an cuat ag an stát in agus a bhíú. Tá agus níl. Mar go muid siar an sin is cinnte go bhfuil ahrú in nádúr an údar se ag an stát. Mas mínimuid mar hampla I gcás na hÉireann sin siarans na fichidí agus na coigedaíonn sa chéad leat an íchiú sin chéad tríocha bliain an chéad coige bliain fiú den siarstát mar hampla an sin. Nuair a rinneú sainiú na Ghaeltachta an sin, nuair a hocrú idechas agus riarcháin trí Gaeilge thuirt don Ghaeltacht. Bhí siad a údaras ag stát a le héiste rud a dhéanamh an tám sin, agus rinneú é an go leor leor áiteacha timpeall na Húrapa rudí den chéineáil céanna an sin. Ghlacu leis go puinte gan mór an díosbrachtaí. Is thugla rá beidir gur bhainte sin am sin na rebeláide go daoine ar a hon, beidir go daoine ina chunne chamá a ghlacu leis an údaras a bhí agus stát in le héide dhéanamh. An Gaeilge le bheith na man teagas go fud na tíre mar hampla chamá tonsnú dar ire go masra maileisins na fichidíos na tríchadí go dtí na daití agus mar sin dó. Saolaí do mé fá dhéirí sin na dhéanamh inis sa lá an Johan. Tá mó an rialtas le fógur teamárachan sin go raibh an choras idechas ilig in sa tír le tiontú idrón na Gaeilge go mó gach daoine a gáil ar na Gaelscoileanna I gan bliana is mar sin dó. Ní dóithe go gachmhí leis fó rint daoine beidir chudas na daoine atá seo líon na hochtain sin beidir sásta fan na haine ach ní dóithe go ghlachmhí leis. Ghlacúla sin cinne sin ruda in sna tríchadís na daithí agus mar sin dó. An cainteanna figiúil míle na ceice agus a hácht beidir go bheith sin an tréimhse dearú na coigedaí tús na seancadí a hanig dearú sin cinneal seo dói ibre a bhíon ag stát sin. Coigus a hácht rinneú an cainteanna figiúil ghlacú leis an cainteanna figiúil bhí sin úsáid fut na tíre fan seachtúdaí na bhí daoine an na gcónaí nach rosásta faoin chaiteanna agus tá go fáil. A marcam muid an díosbrucht a bhí an fan cainteann a figiúil in gáilí sa dóiag nar a rinneú ceann nuain sin tíimiid nachhfuil an túdar san na héiliú beagán dómh nach mór an bhd a haing tír agus cuiste nuach ar a bun an sin anarí seanú a rístan sin Marall ar an aspa údar se bhí acu leis rud a ahrú. Sin dearcúinte siimplí achimre agam ar an scéal an sin. Ach, sin cin rud a bhína gceiste daoine rá níl an cuat ag an stát. Ach, ina ainion sin. Is dóithe go bhfuil an stát níos leichrí is síl an duine ná mar a bhí riú. Bhí an gach daoine ar scáil, bhí an gach daoine ar bhanscáil, bhí an daoine gáil tríd an choras idechas tríú level chamáhan sin, bí an seirbhísí poblí agan nach rógan ribhe, nach rógan leiche blianahin, seachtú blianahin na mar sin dó. Tá síl agin an agus tan stát lín in san síl sin. So tá bailach agin, tá rint bailí agin an sin a bheith smíntiú ar an dóibhil an stát, agus bhí mar géirí le tam ó grúp agin smíntiú cén fá a ré a bhfuil an stát a deanú na rudí dhéanann siad, cén fá nachhfuil siad deanú rudí eile dhéanann siad. Agus in cudans na díosbruchtaí sin, cudas den churthaigh smuinteoireachta a bhí agin an sin, bhí mar fechan timpeall a dóin a cudas na teorcaí atá gáil an sin. Agus hanig muid ar an grúpa seo daoine atá gobar leis na dúchasa in America sin, gohairid sin Arizona a bhí siad a túspáire ach is rud stare a bhainneann an teoiric seo, tá bunaithe cuasaí stare agus cén siad beidir cé go le bliain a tá tógáil ar gohairid
an taithí bhí ag na Navajo agus ag na Lakota agus cúpla pobal eile dus na dúchasí lár íre agus ír dheisceart Mheireacha. Agus tam buoch go háirithe do tíonaine le Moema agus de Terry McCarthy a bhí na Goberlin na ceisna seo. Agus is iad siúd hanna ceir an teoiric seo nó a bhúnlaí an teoiric seo a thar tréimh se beidir déith níana an sin, go teoiric zón na sábháilteachta ó thuirtéir an sin, na safety zone theory mar agan siad héanair. Agus tá sé mínehan sin a go bhfuin inta a chumire an rud bhí gceiste acu. Siad a bhí gceiste acu mar muid an stát i Mheireacha, stát Washington, agus an dóir sé de plé leis na dúchasaí. Ní léon áras nar a bhí mar fechann sin nach rá sé gceiste acu riú iad a chothú, a riú a chuid teangatha acu a chothú, a chuid cultúr a chosint, a chuid Ghaeltacht is tailte a chuinealt acu agus mar sin dó. A ag an am ceanna mar muid sé an dóid rá sé de pléile an sin, chu dimmers feidir na míú ag an am ceanna gur curú lear scala ar fáil na teangatha sin, gur cruthú tríthe úra thug neamsplachas dómh nach mór an cuasaí idirchais agus mar sin dó. Agus ag an am ceanna sin gróháirú mar hampla deirsit an sin 8 No Child Left Behind a chur brú ófasach ar ghailge Mheireacha Béarla Ollamh agus cainteanna eile úsáid ar scálas mar sin dó. Tá taithí gan sin is dóithe bheith smítear na ceisní sin inéireann nach má anna muid teáil Mheireacha go fáilann sin, bhí si smíte bhfuil fech. An dóid míon daoine a míú na ceisní seo do ghráin sin a mín si de fechant ar an tuile agus trá hearcú agus gríomh an stát. Sin go bhfuil sin mar bh loscadan. Sin in ammantaí bíonn siad a gurí cosc a dhéanú ar an difríocht atá idir na daoine a nearnú minlú áthú agus an cuid eile an stát, tois go bhfuil siad sort bagartha. Gurfa cosc ar sin, ní mailín na difríocht am gurí a thuaisteach agus siran í cheart a dhéanú dífe. In ammantaí ghlachtú leis an difir sin, agus choruir an sin bíonn siad a cothú na difríochtaí chumá. Sin an stát atá gceist an sin. Sin ag go siad a taú le teangatha, taú le hideachas, taú le cultúr, taú le nósanna réamhchíistí agus mar hampla gas na dúchasa an seo. Agus sinna dóid mé muid smítear go minic in éireann is dóilm. Ach, siad a bhí siad ar an sin, bhil níl an sin ar chud tuairiscíol tá ire, na beartais na policíthe a héin in á chéile an sin. Tá siad a luascú a chos go Srianta nua go chur suas le difríochtaí go dtí teangatha chothúas an sin arráiste troile an sin. A tá ire an míniú atá ar an scéal na rud eile atá tarlú. Tá tascailú seo ná an siar athrú seo tríd an am. Is fineise tá sin ar an difir a aithníonn na húdaris idir grúpa fuailé daoine agus an tromlach. Agus an dóid a bhfuil an difir sin in a bhagart nó ina bhaid don difir mór, don síl mór. Sin an bailach a bhfuil Washington a fechanse na dúchasí mar hampla sin, an bagarte sin do Mheireacha, an bagarte sin nó an rud maithetán. Mailín an éagsúlacht nó bhfuil an éagsúlacht contarteach dúin. Agus mar sin dó, hanig siad ar an múna seo, an zón sábháilteachta an stát atá sin. Cá bhfuil an stát sábháilte le bheith bogu. Agus go príomha an rud atá lábhaire an seo na difríochtaí cultúrtha atá ag min grúpaí na grúpaí nach bhfuil cosú leis an tromlach. Na difríochtaí cultúrtha agus na nósanna teanga atá neamhhagartha, inghlacha agus cheadaithe a haint agus a ceadú agus a chothús mar sin dó. Ach an cris eile tá timpeall sin is difríochtaí contarteacha iad sin a chearttaí a chosc. Agus seachas bheith smítear ar an luscadan a bheith gan non san álann sin, siad atá na difríochtaí cultúra seo a bheasan an stát atá iad an ghlacha, go mbíonn an circailt sin a gcírí níos mó nó níos lú de réir mar a aithríonn meón an phobal mhór, meón an tromlaí, meón an stát go príomha, agus nuair a bhí muid a caint ar an stát, ní muid a caint na poleiteoirí per se, tá muid a caint ar an dóid an ubeir an stát ar an tromlach mar dúirt mar cheanna féin na daoine bhfuil cuacht acu in san síl chun dearcún na naoine agus chud smínte a bhúnló. Mar sin dó, an ónar bhfuil teangan an sin, cleachtar sin difríocht teanga, mar hampla riochtain is idir chus fuailé, tois go bhfuil deachar ag daoine bhfuil Navajo ruthas acu teatríd an scála dá Maryland mar hampla. Ceadítar an teanga chur chun céan mar hampla, murgur an sin difríocht sin sa zón sábháilteachta, murgur an sin as an zón sábháilteachta ideolaíocht atá an tromlach. Mar sin is a bhaile an tromlach atá dhéanann na rudaí seo, a bhaile suaimhnas intinne an tromlaí.
Cóhéalú mar sin dó atá idir an ionramháil agus in gníomhachas agus is seo in rud a hiig go leor dus na daoine na gríomhaithe ins na imas na nuachasach chudas na grúpi American sin gur hiig siad ar iad go cóhéalú bháin. Mura diglófa go le bhéim ar an rialtas, mura diglófa do le bhéim ar an stát agus an dóin lublion sin, cai siad do le bhéim ar an zón sábháilteachta seo. So chuir na Srianta an zón sábháilteachta sin, sríon ar na lasithe agus na áthraithe agus cruthaíonn sin na deiseanna chomá dómh rudí a diglófa fáil away leis na mar sin dó. So mura digla gríomhaithe teanga mún na políochta teanga an stát a athrú, cai siad dul a gceannas ar an zón sábháilteachta seo. An áite bhfuil na rudí a múnló. Agus an principal atá tíbhéidir sin na rud a bhfuil muid inte an taithí agin is dóithe agus sin na plé discursa na Gaeilge rud a bhí mar go minic is dóithe agus goim leisce le daoine bhína gceiste le mrómhinic an sin. Is dóilm sa dar iad a bhfuil rá grúpa in san síl in éan. Tá grúpa beag gríomhaithe ar san na Gaeilge agus tá grúpa beag eile atá ináin na Gaeilge ar go leor leor bailí mar dúirt an tuachtará nuair daoine who think Irish is not dead enough. Tá siad ar an tíomh eile an sin. Agus tá chuid is mód an phobal idir adarú an sin a baú leis an Gaeilge bheith na mhór. Agus tá ar an dáithram sin dul a bhéim ar sin grúpa i lá baide so dóis go méite sábháilte ag na daoine ar casló an bhfuil rudí fiúntacha a dhéanú ó híomh na políochta dó. Ceantas na paradox na bunaí in éireann a tugaí mar sin dó a thugann se seo chuann se seo sa solas ar a bhealach. Na tá clíonú ó hanig athraithe in políochta athbheochan an stát be just na seascutí. Go bhfuil an stát ar iad a pléile muintir na Ghaeltacht agus pobl na Gaeilge trí chéile, daoine lóran go rialta an Gaeilge, áras gur pobl cultúr filéhiad sin tá freastal áthú ar bhealach atá difriúil an chuid eile den phobal. Ní bhíon palach telefíste dá hangach agin go hIfearnáin an Gaeilge agus sin tá neart an beryl agin, tá radio in Gaeilge agin, tá nuachtáin in Gaeilge agin agus mar sin dó, tá scoilíní in Gaeilge agin agus sin tá chuid is mód an síl a pléile rudí atá merle ar tíomh eile sin. A haig an am céanna, dúiltí tá ghlacu leis go bhfuil difriúchtaí idir na pobl Ghaeltachta agus an chuid eile den tráma lór an Gaeilge agus pobl na hÉireann. No, sí an teangaí náisiúnta í, sí phríomhthanga oifigiúil na státaí, ní mintanga í, is teanga mhór í dar iad ar le gacha le dhuine é. Agus tá sé sin lí go mór leis an cinneál dearcar seo faoin capitalachas díanach nó faoin nua-íseachtaíanach chomáin sin go aire atá sa Gaeilge chomáin sin. Mar sin do go démas féidir sin stát a bheith dhéanú an darúid seo ará go bhfuil pobl difriúil an agus sin na dúilta an am ceanna go an pobl difriúil sin an. Ceist ní móra a bhfuil an Ghaeltacht agus pobl na Ghaeltacht a difriúil agus cén dóibh bhfuil sé difriúil is dóithe. A bhfuil caintear i Gaeilge dúchas nó eile bhfuil caintear i Gaeilge díar a cosúil séaraní ar bí eile in san stát ach go bhfuil scíal bhreise teanga acu faoi mar a bhíon go minic in san discursa publi faoin Gaeilge sin gur féidir le gataíine Gaeilge Ollamh agus an sin níl an difir idir trúd agus daoine atóga le Gaeilge nó daoine a bhain úsáid rialta is a Gaeilge. So difir táhaach amháin agus na cainteanna seo tá sé dain gheart as tá mar caint go tapig is mar sin dó. Difir táhaach amháin agus chuirn solas peidir an ceann seo ar an airdear an ceann seo. Fiús na cantar is ligge Gaeilge sa Ghaeltacht, tá níos mó Gaeilge sa phobal na mar tá sucha deile den tír. Tá sé ceannas na rudí atá sainiú fan Ghaeltacht, peidir mód is brotugin faoi. Agus sampla tugann seo a líon leis an dá discursa is dóithe na sampla na teamhlacha thógan a gcuid páistí le Gaeilge sa Ghaeltacht agus tíomh muid an Ghaeltacht chomá. Siad atás bhór gcórann seo na dísa beag taide rimmuid sort mínadúireacht in san daoine a bhí muid le teacht ar lín na teamhlach atá atógáil páistí le Gaeilge faoi láthair in san stát. Tá sé an Jackar teachtar ólas den chinneál seo agus go hanaid nuair a bhíonn tú pléis an daoine chomá ní féidir bheith bathir an daoine a go leor bailíonn sin, tugann sé picture, tugann sé sort tulatstún den dóibh bhfuil cuasaí. Agus séidir tugann an sin na lín na teamhlach marcann sé bheith go bhhain sin. Lín na teamhlach a bhfuil ar léad duine fásta a bháin agus páiste a bháin a lóiríonn Gaeilge go léithúil lasmuid an choras idircha setán. So is ceantas na rudí ar tugta proxy ar sa stáitiúil atá an seo. Is an sin rá mas teamhlach chu ina bhfuil Gaeilge a lóir tugat
le do chuid páistín sin beitústí na figurí seo. A dheonmuid rinstín eile beidir chomáin sin, beidir daoine bh tuismór amháin le an Ghaeilge agus páiste amháin le an Ghaeilge, beidir gur daoine sin beidir gur fiú go bhfuil páiste atá 8 nó 9 go bhfuil cónaí ar sa teach agus mar sin, agus bheitse stíonn sin in san staidir. Ach, tá picture gan seo tá simú goúir. Seo na contíthe ina bhfuil cantar Ghaeltachta, agus tímuid an dóid ag an chuidhór den discursa bhíon an go minic fa hahacht na daoine tíomh muid an Ghaeltacht, bíodh siad ina nua-Ghaeinteoirí nó bíodh siad ina cainteoirí rialta Gaeilge nó fólamóirí Gaeilge nó cainteoirí dúchas Gaeilge nach bhfuil cónaí áthú in sa Ghaeltacht tain. Tímuid sin na cantar mhóra Gaeilge sin don na ngáileann sin chun na Gaillimhin sin go bhfuil sé sulla go leor sin go bhfuil bhaid is mó cainteoirí teaghlaí a leor an Gaeilge in sa Ghaeltacht na mar tá tíomh muid an Ghaeltacht. Ach mar sin héin marchan muid tíomh muid an Ghaeltacht an sin tá bhaid is mó teaghlaí tíomh muid an Ghaeltacht. Agus bíonn an caint sin díosparteáin ará go minic sin, well, maíonn an Ghaeilge báis mar hanga phobal sa Ghaeltacht nach mé an Ghaeltacht tíar a cosla gach teile sa tír, be daoine abal a chuid páistí a thugad le Ghaeilge, tá sé mór ar an deiseanna nach bhfuil. Well, Cunas na ceistí mórs ná bhfuil sé mar a chéile nach bhfuil. Féachma ar chorcaí an sin. Tuis go bhfuil sé ionta sainiúil an sin in sa liste. Tá 8 teaghlach an seo in san staidir seo tá deanta gur le chéile ógin. A leor an Ghaeilge sáile, go rialta sáile, tíomh muid an chuir séidir éis chumar bí, in sna dá cheantar Ghaeltachta i chorcaí, agus tá breis ceir chéad teaghlach tíomh muid den cantar Ghaeltachta a dhéanana nálaí. So go dtíon difir. Well, marca muid ar chorcaí, marca muid mar hampla ar planteanga bhuascarí. Tá marca muid sé planteanga bhuascarí, tá bhí suntas a hen sin. I mean, aithniú in chud an obair, chud an taide a rinn an bheithile in sin. Fuair siad bhí ceisnóirí is eile go amach an scáil agus sin agus bhí daoine a freagart cén sa úsáide bhí acu an bheirg sáil agus mar sin dó. Agus aithniú físa sé teaghlaigh, sé teaghlach fí in sin, bhfuil páistí scála acu lóirí an Ghaeilge mar phríú hanga sáile. Tá beidir níos móna sin an, sin iad na daoine thugad chuid ceisnóirí ar aistar nó thugad leis a bheith níos móna sin, ach ar léad físa sé an. Nis nuair a dúrú sin tásúm gur iontas ar-líne agus bhí rins caint na máin sin ará go bhfuil bhí go leor ó chón agus mar sin dó sin gan an sin teaghlach a bheith an agus mar sin dó. Ach, má dhéanamid beginning de analíse sin, tímuid go seaasfachas áirithe in lín na teaghlach sin in sa cheantar. Is annan an lín sin a bheith na bhór agus lín na teaghlach a fuair an Jontas Omlan fis céimlórt na Gaeilge má hampla idir nócha trí agus chailí sa chuig. Hart luúine sé de 4 agus 31 teaghlach an tam sin ar fád hanig ardú ar an níos sin a scéile eile do láile an sin is dóthe. Mar sin dó tá seaasfachas áire háin. Tuamas tríocha bliain is an sin is ráid nach iad na teaghlaí ceanna iad, ní féidir sin teaghlaí ceanna bhí gceist. Chomáile sin ó híomh na cóhéicstá. Má cin rud atá bathú na híní seo, cin dóid bhfuil na teaghlaí seo fásáin agus go bhfuil a líon sin íseal ach tá se an go measar a búin le breis glúin mar sin dó. Well, mar acha rí sin na statisticí sin, tá tuamas 9 cainteoir leithúil eile in sa cheantar. Na teaghlaí a lóirí an Ghaeilge nach bhfuil páistí acu, nó nach bhfuil páistí níos scoile acu chumá, a chuir san áireadh chumá, so tá daoine in sa choulúidir atá ag na páistí sin, beidir daoine a bhfuil chuid páistí tócha acu tá daoine muintear leo, daoine Ghaeltacht leo agus eile. Tá carde ar nua atá ag na daoine a lóir an Ghaeilge is minic míon carde acu tá mór an ar aon dul fó héin. Tá institutú in na ceantar sin chumá mar hampla an scáilíocht Ghaeilge agus mar sin agus rud eile tá súntasach is go leor agus tá sé seo fíor ní amháin na ceantar is lige Ghaeilge nó ceantar nach bhfuil an uirid sin cainteoirí rialta Ghaeilge antú in sin tá sé fíor in na ceantar Ghaeltachta trí chéile in san taidir fada tásúla an tíimeid seo. Na go bhfuil go leordas na cainteoirí rialta Ghaeilge na cainteoirí tá deanú an íireacht leis an Ghaeilge, go siad a gobar go garimúla Ghaeilge chumá. Ní gacha le ghuine acu ach Kitted an súntasach dus na daoine an sin múteoiríad daoine a gobar le garamacha ina bhfuil an Ghaeilge táhaach nó bhfuil sé díarthach amháin sin. Is daoine sin a bhfuil inéisitiú síl deanta acu nach mór an Ghaeilge agus bhfuil sé sin de feiceal in san gríomhaíocht a tásúla acu lena chuid páistí héin.
tá sé difriúil an dóibh bhfuil sé tíomh muid an Ghaeltacht. Rudal diglan rá an gríomh has teanga sa Ghaeltacht mar sin do go rá gríomh a bhíon an. Mas ciún héna antar an rá go minic an sin ní he go míon daine scartí amach go bhfuil sé tuna chuid páistí thógáil le Gaeilge. Ach mar a dúirt dúrúlinn go minic in san taide a bhíon asúlagan is na ceanta Ghaeltachta agus rud lastína bhí grama go róran sin na nach bhfuil éon caintúirí Gaeilge an de heisme a thuile. Sin ag bhfuil iireachta dhéanamh ag tuismothirí, tá iireachta dhéanamh ag daine tá timpeall an na páistí sin an Gaeilge chortómh. Agus ní a gcónaí a bhíonn se fíor. Is mar sin tá differán idir teaghlaí a bhíon inta gríomhach a géirí an Gaeilge chort tá chuid páistí agus teaghlaí eile nach neannan eile héid. Bíú sé sin tois nach bhfuil beidir an caid an Gaeilge acu agus bháilófa nó beidir go bhfuil sé ar nás cumalamm nó beidir go bhfuil nar smaoine sin ar an cheist. A marca mu sin na daine tá inta gríomhach an sin agus marca mu sin na páistí sa go tíimeid go bhfuil leanúna chusán. Tá maithe úsáid na teanga sa phobal go cinnte. Nuair a bhí muid General analíse na figurí sin do bhainte bhfuil scríonn sin chuoi má Lord le chud na tuismothirí mar hampla ins na pobl sin. nó bhí sé seo ar bhealach ní sé lí le rééisúna sin dearú gach duine leat nach bhfuil an ceanna Gaeilge a Lord sin sa cheantar sa bhíú. Agus tá sé sin fíor go puinte. Tá daoine fásáin tá gréasán cinnte an tá mogul ar dhaoine an ach insa chósannacht ar fadan sin níl an urid sin Gaeilge a Lordchas mar sin. Má tíimiid mar sin do ghfuil an crí an go fáil ar bhealach. Agus tíimiid sin fiú ins na ceantar is mó Gaeilge, fiú rintáide a deantar an chearúgan mar hampla. Gohfuil pobl aireán atá a bhaid níos tígrasí ó híh na Gaeilge dó, agus gohfuil an chuéile an sin, an daoine bhíonn siad a Lord lo an sin. Bhfuil sin an bhfuil se sláánú mar sin dó. Mar sin tá dúchlein faoi lei agan sin is minic go bhhaíonn caintirí gríomhacha gohfuil an pobl áitiúil níos táchtaí an grás teanga sa go héin, rud eile hena chuin go minic sin. Mar sin dó a mín na caintirí Gaeilge seo tá inta gríomhacha mín siad a féchan tarú héin mar phobal faoi lei. Agus an freagare a bhíon ar sin tá sé ní sé fíor, go hélas go thomláin fíor. In san taide fáda tá deantar sin tíimiid ghfuil dearcú faoi lei ag daoine seo tá difriúil ó dhaoine a bhfuil Gaeilge acu nó a bhfuil Gaeilge líofa acu. Agus tegann sin is dóithe an tógáil agus an dóibh bhfuil siad tomanta don Gaeilge sa teaghlach le roinnt glúnta. A héag an am ceann is minic go dearta lín go bhfuil siad bortha fé dhéilt a dhéanamh in sa phobal. Bhíonn an pobl áitiúil ínta táhaach dómh. Agus tíimiid sin mar hampla in túsma in Corcaghine ar hosí sin nuair bhí siad a géirí díú ar haolaí a bhí tógáil chuid páistí le Gaeilge sin, gur sé dechar a dús sin gur an luí ar dhaoine gur smaoinú maithe bhí an sin, agus bhí daoine bortha fan déilt sin. Mar sin do caithfar gola in leicre sin. Agus an freastal an darú is dóithe. An leanúnach is mar sin de ins na teaghlaí a tá tomanta don Gaeilge sin, is rud súnta sa ché, agus is rud súnta sa ché a tal máthú is tOllamh san gatheile ceantar Ghaeltacht ó na ceantar is lige go dtí na ceantar is leidir a go fáil. Tá is pobl ar bhealach, is pobl tíomh stíad an phobal iad na caintirí rialta sin, a tá luach ar a ró sa phobal dómh héin agus don phobal atá tíomh muoidífe. Agus ní mór díú mar sin do ar riachtanas na caintirí rialta Gaeilge, na caintirí maithe Gaeilge a cheart an Gaeilge chothú dómh, éascú dómh ag go leorbailí go cinnte, ach ag an am ceannach a fear díú ar an chósannacht agus ar an chósannacht ar chud an phobal teangan iad. Chéint seo ó híomh na teorcaid ó bhaid siar ar nó ins na seacaí bhí Nancy Dorian agus chud den obair mhór an sin albain a leag síos chudas na teorcaí a bhíon agin faoin bhhalar tú teangan agus mar sin do bhí siar á fiú an tám sin. Caithfar a bheith féchant ar imol an phobal teangan a gcónaí. Bí mu sé díú go minic ar na caintirí is fearr Gaeilge na daoine is díise Gaeilge agus mar sin dó. Ach caithfar na daoine muintere leo, na chósannacht leo, daoine sa teaghlach leo, na honcail. Daoine a hanig arás tó áite thsáile ar chud an phobal iad chomá bhfuil tuiscinn takeúir an Gaeilge beidir. Agus da go an ceiste na caintirí maithe Gaeilge ar chud an phobal iad. Ní bh éon áras an faoi, is chud an phobal iad chomá. Agus díireach agus mé teachún dé an sin, cumrá níl muid líon héin ins na ceistní seo. Mar dúirt me go túsan sin agus mé tagart de Fishman, agus caint fan na teangacha eile. Agus an Gaeilge go bhí mar hampla ag a fáin ama ach go bhí an dúda si bhí gceiste. Mar hampla in san Ísland fi láthair, tá rint taide nó áise mar hampla
Ellen Thorda dúirtar an sin an hana ráithnas dúirta mar hampla a caint fa dhégóirí agus daoine ógar dín réamhscoile an sin agus méid berla a lór an siad agus an dói a thugann daoine faoi dearann san ísiltír agus an sa bheilg an sin go minic a bhíon berla ag a gúid páistí sula dosaíonn siad ar scáil inis. Nuair an nachhfuil éon bherla a Lord Sawalas mar sin dó. Agus bhfuil efacht ige sin ar an dearcúta acu mar haulaí a géirí an teanga chuthirsta go thuirtas na páistí. Ach an rud a táhaach na an landúnachas seo, mas rud ag bhfuil na tuismóthirí sin díalis an teanga, cén dó díglófa an díalseacht sin a thuirt don chéad glónile don na daine tá níos óige na iad. Sin iad na dúchláin tá i crí na Gaeilge go fáil is tOllamh sa. Críoch na Pilú Fishman a rísan sin na sicail go déireann tusa i nniu chu san na giúdaise an ceist mhór seo a chuir sé go minic agus é caint sin. Aiste go leor dó siúd bhfuil sin acu in san litríocht acadúr fan na ceistna seo tá grúpa in a gcéirí teachta seo bheith scríofa ige aitribí agus ní hiiglann teachtar beáil se bheith ráseo go minic. A sicail go déireann tusa a san na giúdaise. Tá freigar has breise chainteoirí teanga tá min lithe, agus ní maiile go halaghine a freigar chus sin. Tá freigar has pásanta a léir an cainteoirí rialta Gaeilge sa Ghaeltacht. Tá sé léirithe cheana féin, tá daoine a deanú iireachta ina ceistní seo. Tá freigar has pásanta a gach daoine beag banar a chumas go maithin sin, agus tá sé seo ionta sulir cudas na planna teangan. Bhí me leo plan teanga choseirige in sin tamil gearú hin agus a gceist leis an méid bhíle ráig mar in nachtain in scéile in teachtaír mar scéile a ríthe tairíonn sin. Mar bhí sé rá go bhfuil freigar has a gahallhaine bh cóneoir sa cheantar sin i léith na Gaeilge. Cainteoirí lífa go dtíine daoine nach Gaeilge acuin sin. Mar sin do cadarinn tusa san na Gaeilge. Sin íon cheist. Ní féidir le gríomhairí an stát séanú go freigarchas áthú, a rud a dhéanta go minic an sin. Ach sin a géirí bheith díograise, sin a géirí bheith a bogúrúdí ré an sin, cáid fechantar na Srianta atá ar an stát héin agus daoine tá gobar tíbhtíad an stát, agus cén dó féidir na Srianta sin na scuilú. So, sin muid. Gur míle maith agat a Tadhg.